Sa vinaka, dou sa bula vinaka. Gole saka tiko mai na vakalesilesi, gole saka tiko mai na valenivolavola na turaga na Prime Minister, na yakavi vinaka nikua. Na yacaqu o Josaia Matavura. Au ni liu saka tiko ni bose ni tikina o Kabara. Au vakavinavinaka, keimami vakavinavinaka vakalevu na nikua ni keimami sa mai sikovi ena vuku ni lakolako, ena vuku ni vatavata gole saka tiko mai, na kena nanumi saka tiko mai na nodra bula ko ira na wekada tu na yani, vakabibi na yasana ko Lau. Mera bau mai sikovi ka ra talevi saka tiko mai vei ira na vakalesilesi, ka ra kauta voli mai na veika me baleta na veika me tokoni kina nodra bula. Keimami vakavinavinaka ni sa kila tu na waqa ena yakavi vinaka nikua. Au vosa tiko yani qo sa vo e 25 miniti me 7 ena yakavi saka nikua. Ia au vakavinavinaka kina vakalevu ena yakavi nikua na keitou mai veitalanoa tiko kei tu na turaga ni vanua, dabe saka tiko na turaga na Tui Qaliqali, turaga Roko, kei tu na cauravou ena loma ni vale bolabula keitou dabe saka tiko nikua. A tarogi saka tiko na veika na ituvatuva ni loma ni vanua ko Kabara, vakabibi na loma ni yavusa na koro, ena kena qaravi saka tiko na bula ni veivakatorocaketaki ena nodatou vanua vakaturaga. Keimami sa raica saka tiko sa vica veika lelevu sa basika mai ena siga vinaka nikua. Sa tala saka tiko mai keimami kakana me na votai vei keimami. Ia keimami sega ni kila ena se levu se lailai ena vakatautaki tiko na vei, ena kena rai saka tiko na matanitu na nodra qarava saka tiko. Keimami vakila tale ga ni vinaka tu na dela ni vanua, na veika ga e vakacacani ko na vua ni na uto kei na veika vuata ga ka ra vakacacani ena vuku ni cagilaba sa mai gole yani e loma ni vica na siga sa oti. Sega ni dua na bula e vakaleqai. Keimami bulabula vinaka, sega ni dua na leqa. Ra bulabula vinaka, ra gole saka tiko mai na vatavata na waqa ni matanitu, ra gole vakaleleci kei, ra veivakaleleci saka tiko mai ko ira na kena vakalesilesi. Ka dodonu me gole i Udu nikua ni mataka, me sa na qai gole kina na mataka lailai ni ki Udu, era veisiko saka tiko ga ena loma ni vanua ko Naikalayaga ena yakavi saka nikua. Kaukauwa ni cagi e tarai keimami e kaukauwa dina. Ia e sega soti ni vakila neitou nomu dabe saka tiko mada ga ena neitou vale mai, au raica tiko na kaukauwa ni cagi e lako mai. E dua tu ga na ivakarau ni cagi, so na gauna e kaukauwa sara, so na gauna e sega sara ni kaukauwa, so na gauna e mai malugu tu yani. Mai na tekivu ga mai na mataka me yacova tale na bogi levu, sa qai tekivu me malugu sobu na cagi, na kaukauwa ni cagi e tara tiko na vanua. E keimami sa vakila ni liwavi keimami a cagi, e keimami sa vakarautaki keimami vakavinaka. Veika sa maroroi kina na veivale, so sa tukituki-laki vakavinaka. Na loma ni mai siga taucoko qori keimami sa vakarau mai kina na balavu ni cagi e tara saka tu mai na vanua. Mai na siga taucoko, na siga taucoko ni Siga Tabu me yacova tale na mataka ni Siga Kadua, tara saka tiko na neimami dela ni vanua na kaukauwa ni cagi. Ia na kaukauwa ni cagi, Winston, mada ga, au tiko ni mai Suva, au sega ni kila se era na tukuna vaqo ni sega na cagi e tarai keimami, e sega soti ni kaukauwa sara. Se neitou loma ni yavusa mada ga na koro, e dua tu ga na ivakarau ni kena liwa toka mai na cagi. Da vakila saka tu na kena kaukauwa mai na 60 beka ga ki na 70 na kaukauwa ni cagi. Ia sega soti ni kaukauwa, da raica ga na veika vuata ga era vakacacani ena vuku ni kaukauwa ni cagi. Na veiqaravi ni matanitu kei na neimami vanua sa dua na ka neimami marautaka. Na nomuni yaco mai. Kena mai na waqa, keimami sa taleitaka kina na nomuni yaco mai. Gole ni waqa ena siga vinaka ni, ena yakavi vinaka nikua. Sa dabe saka tiko na vale vakacocoki tu, dabe saka tiko na turaga Roko. Keimami mada vata keimami sa dua na ka ni marau. Kena sikovi mai na neimami yanuyanu ena loma ni vica ga na gauna lekaleka liwavi keimami voli mai kina na cagi. Sa mai cava koso ena loma ni gauna keimami waraka tu kina me dua veivuke. Keimami vakila tu ga ena qai gole ga mai na waqa, keimami vakila, raica na dela ni vanua. Sa tekivu me ra recover tale mai ko ira na veivunikau ra tu qo ena loma ni vica na macawa, sa qai basika tu mai. Ia keimami vakavinavinaka vakalevu ena veisiko ni matanitu sa yacovi keimami mai kei na neimami vanua vakabibi ena vanua vakaturaga o Kabara. Au kila ni ko ni sa sarava tu beka kaukauwa ni cagi ka tara na neimami na vanua vakaturaga o Kabara, vakabibi na neitou yasana vakaturaga o Lau, ena koro ko Naikalayaga ena loma ni vica ga na sa oti. Au vosa tiko ga ena vuku ni noqu liu ni bose ni tikina. Kau veivakadreti saka tiko ga vei kemuni tu ena loma ni yavusa vakaturaga na koro. Ka tu e mai na veiyasai vuravura, cava ga ni tu kina, nu cakacaka tu, me tu mai valagi, se tu mai Viti Levu, veivanua tu kina, nu cakacaka tu me baleta na nomuni bula. Keimami kere vei ira ni bau tu ka bau nanuma saka tiko mai me baleta veivuke levu ni veivakatorocaketaki sa tekivu tiko me qaravi na tu mai neimami loma ni vanua vakaturaga. Vica vale sa tekivu me tara saka tiko, kena qaravi saka tiko, kerei kemuni ena yakavi saka nikua. Ni yalovinaka, ni veitokoni, ni veimaroroi, ni veikaroni, ni veivakaukauwataki saka tiko ga kena qaravi itavi. Ni veivuke mai ena kena qaravi saka tiko itavi ni neitou vanua vakaturaga. Ke dua meca ni veivuke mai kina, me baleta kena qaravi, veivakatorocaketaki neitou vanua vakaturaga Kabara. Sega tale ni dua meca au via kaya ena yakavi saka nikua, na kaya ga na vakavinavinaka levu, ni ko ni na tokona saka tiko a veika au vosa saka tiko ena yakavi vinaka nikua, ena vale vakacevaceva, ena vale vakacevaceva, ena tou dabe saka tiko na keitou gunu yaqona saka tiko ena yakavi vinaka nikua. Kau kerea saka tiko na nomuni veivosoti, na kerekere malumalumu, kerekere saka tiko na loma ni vanua, na vanua ni tu kina ena veiyasai Viti se vuravura ena yakavi saka nikua, ni yalololoma ni dodoliga mai ki na loma ni vanua vakaturaga Kabara, vakabibi ena loma ni yavusa o Nakoro ena veisiga ni mataka. Kena levu saka.